n'eo ket posubl an afer-se. 15 gwech bemdez e pellgomzont din evit gwerzhañ n'eus forzh peseurt moc'haj. Nann, maint ket o vont da sigardiñ marer o labourat emaon. Entent Maloù. Bijour, aotrou Kermak, Katell bihan ba penn-all. Oh, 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 eh, arabat ober goap. Chomit a-za da zilec'hiañ al labour, dija, ha da arellat an dud da eil. Kleñved ar c'hentañ kantved warn-ugent a reer eus se. E gwirionez eo kalz koshoc'h Maloù, ya, Sant Maloù, unan deus ar seizh sant o deus diazezet ar gristeniezh e Breizh, a gustume bezañ arellet ivez. Da gentañ gant ar venec'h a oa gantañ er skol. Traoù dister, laerezh ar c'hreion, tachoù war ar gador. Se ne zirenke ket anezhañ. Un danvez manac'h a oa anezhañ. Met un deiz, pa ranke Malo diuniñ e genseurted, e tivizas al lamponed lac'hañ ar skoudoù-tan a servije da enaouiñ gouleier kentañ an abati. Krible Doue! Hon lamponed! Eh nann! Doue a enaouas anezho war e vruched hep deviñ anezhañ. Ur gwir fakir! Burzhud! Burzhudoù a-vil-vern en deus graet e Aled, tal-kichen Sant-Malo. En deus c'hwezhet buhez en-dro da dud zo devezh o interamant. Pareañ a rae, brokus ebet, gant an holl. Daoust da se eo bet chigardet gant tud Sant-Malo. Pismigañ, gné ha Malou, hein. Fallgomzoù, debrer ar librer, eureujoù etre tud ar memes tiegezh. Berr warnañ, anat, kavet o deus gwelloc'h skarzhañ anezhañ. Ha petra 'reas Malo? Ekskomuniañ anezho holl. Evel-just goude-se, Lao, Bosenn, ha me oar-me. Arabat e oa chigardiñ Maloù. Non, n'eo ket gwir, Triblet-Dieu. Exkommunier an ac'hanoc'h holl! Kezig? Non, mais n'eo ket tamm ebet. Soñjomp ervat.